ma vaatasin sinu eelmist videot, et seal oli see, et lõdvestusfaas on see asi, mis tuleb selleks sõppi. Jah, just. Oli siuke üles. Ja lõdvestusfaas tulebki selle pealt, et sul peab olema õlg vaba. Et selleks, et siit tuua käsi niimoodi üle, et sa saab lõdvestuda ära oma käe, selleks on vaja, et ta õlast liiguks. Ehk et siis vaata, kuidas sul... No, aga lase üks 25 ringi. Okay. Ja rahulikult lased oma näpud sirgeks. Siin rajal, jah? Jah. Selle rajal. See vesi on 27 graadi. No see ei kõla nagu väga kutsuvalt. Mul on vesi, või no ujumine ei ole nagu siis kõige lähedasem olnud, aga siis nüüd, kui külmad ilmad on olnud, siis on üli mõnus efekt on see, et kui sa tuled vette, sa tunned, et kus kohad on külmad käelabad ja jalad, et on nagu tuli kuumas vees oleksid. Ja see kaifusha oli, no see oli suurepärane, mul on tunne, et mul hakkas tänu sellele, et ujumine veel rohkem meeldiv, et see kuidagi. Okei, aga ma siis ujun, alustan konnaga ja vaatan, mis ma üldse siis... kas ma teen siis 200? Tee 200. Tee 50 konna, 50 toon. Tee nii. Jalatöö isenesest käib jah niimoodi, et sa alustad siit ja see nagu natukene on seda moodi, nagu sa tahaks siit nagu palli lüüda. Et ta tuleb tegelikult, algab juba kehast. Et jalgade löömine ei ole nagu siputamine siit, et ma siit nagu ainult niimoodi löön. Vaid et see peaks toimuma selliselt, et sa pigem nagu lükkad oma põlve üles, kui lööd jalga alla. Ja tagasi, jah? Ja nüüd ujume niimoodi, et sa 25 meetrit hingad paremale poole. 25 meetrit niimoodi, et sa hingad vasakule poole. Aga mis on parim soojendus harjutus? Soojendusharjutus parim, see on suhteline. Kõige lihtsam on ujuda natukene soojaks, näiteks 200 meetrit soojaks. Ja. Siis ujuda natukene käsi, jälle võibolla 200 ja 100 näiteks jalgu. Niimoodi, et sa käid nagu kõik osad kehast läbi. Ja siis, ütleme tavapäraselt, siis hakkad tegema mingisuguseid tehnikaharjutusi. Mm. Kui sa oled juba aru saanud, kuidas ennast täna vees tunned. Kuidas moodi sul täna toimib, sest vesi on siuke, ujumine üldse on siuke hästi tundlik asi, et see leida üles igakord ei ole sama moodi. No jah, me lähme siis vette. Jah, me toimetame. Julged võiksid lugeda 20, et välja hingata. Umbes sellises takkus. Ma panin ka seda tähele, et sa nagu suud hirmsalt üritasid nagu need torus hoida. Siis hingab seal või? Ja nagu üldse hingamisel, et sa tahtsid teha endal selle hingamise kohal kuidagi väga väikseks. Et pigem katsu nagu hingata lihtsalt külje peale rohkem. Nii. Vaid katsetuse mingid erinevad kohti, kust tõmmata, kuidas oleks õigem lahenduseni jõudud. Natuke lühike maa lahenduseni jõudud. Jah. Et ma lihtsalt tundsin mingid erinevates asendites, et kus mul see tõmme on ja ma ei teanud, mis siis see õige on. No õige on see tunne, kus sa tunned, et sa saad võimalikult palju vett käeda. Ja võimalikult suur surve on vastu siis, jah. Mingid kohad, jah. No vaatame, et teisega ka. Uskumatu, et sa seda tunnetad. Jah, on jah.
õhk sai otsa. Ma ei saa täna mõhku kätte. Päris huvitav, jah. Ujumine on selles suhtes nagu positiivne spordiala, et sa pead ikka väga palju, väga valesti tegema selleks, et see sulle kätte maksaks nagu mingil muu tervise probleemina. Et kui jooksed palju, siis on suht, noh, põlved, pöiad, kuusad, mis iganes ühel hetkel võivad kätte maksta. Aga ujumine on nii pehme, see on nii pehme keskkond. Gravitatsioon on teine. Ei ole seda. Ei saa nii palju liiga teha. Okei, aga tagasi sama. Tagasi sama. Okei. Aga lõpetame ikka millegi heaga, nii et uju nii nagu sa tahad ujuda, hinga paremale, ja tunneta ja teeme 4.25 veel. 4.25. Esimest 25 meetrit olid palju lihtsamad. Jaa. Siis läks siis midagi segamine jälle. Aga ma tundsin, et see oli parjuma tegelikult. Midagi on nõjutud või mulle või tundus see, aga ma ei tea. Oli. Sa olid rohkem vee peal. Oli, jah? Jaa. See näha oli. Okei, see on väga hea. Ja et Prantsuga täna proovisin minna sead kohast edasi, kus Ain eelmise tunni lõpetas. Ja siis katsetada, et kuidas moodi ta hakkama saab erinevale poole hingamisega, mis on avavujumisel oluline. Ja sellega, et ta saaks keha asendi natukene paremaks. Et ei oleks pidevalt käsipidur peal, nagu, et jalad oleksid kõrgemal. Ja tegime läbi suures osas ujumist. Ainukese tehnikaharjutusena võtsime siis punn käes ühe käega ujumise. Ja ma arvan, et see tuli tal väga hästi välja. Ja kokkuvõtteks, kui ma pean hindama tema enda nagu võimekust ujuda, siis on küsimus ainult ujumiskordades. Et siit nendest treeningutest saab ta kindlasti endale piisavalt palju tagasisidet, mida iseseisvalt harjutada. Ja ma arvan, et järgmine kord, kui te temaga juba siin treenite, siis ta on palju paremas seisus. Täna siis oli minul teine treeneriga. Ujudes ujusime siis 1000 meetrit, mis on endiselt kõigest 60% vist umbes midagi selles, mis ma pean ujuma. See vist on 2 kilometrit midagi alla või ma ei tea palju, see oli meil. Suurte pausidega, see tähendab seda, et triatlonil ma neid pausi ilmselt tegema ei hakka. Peab sellest välja kasvama, aga ma tunnen seda, et täna ma sain jälle uusi tehnikaid ja uusi nippe juurde. Ja tänu sellele on siis natukene suur segadus peas, aga segadused peavad tekkima, et neid ära koristada ja pärast, et leida parimad asjad ja visata välja need, mida enam ei ole. Et mul on ees üks suur koristusprotsess ja ma arvan, et ma tulen siit välja tugevamal kui enne. Aitäh teile kõigile! Mida on vaja, et saada võitjaks? Tõeline tšempion ei lausu iial, ma sooviksin tänada ise ennast. Alati saavad tänatud inimesed tema ümber. Kujutle seda väge omada meeskonda kõigi teadmiste ja kogemustega. Võitmine on meeskonna sport. Leia oma meeskond.